नहीं दोगे तो मैम आपका लोन भी नहीं होगा और ना ही आपको आपके पैसे रिफंड मिलेंगे। Pirthe along internet nangklanglo lapen advance technology olo pen ke scammer, hacker, frauds nangklangpik anlo. Like UPI scam, online job scam lapen Instagram account hack lapen ke kaprek kaprek dopiklang. Advance technology olo pen non akai everything we do it with the online internet. Like shopping, marketing, even we pay the money through online process. Lapen ke penang an shopping mall abang ke non ke cash not acceptable saise. Mo ningkan 10 aphi an abang ke everything might be done with the online, I guess. So today in this video, let's talk about loan scam. Penang an atum urgently money kenangsot atum dopik, lapen ke tangka ke kadokave ta kenangsot. Laso pen ajok loan ke atum dopik. Loan kaprek kaprek do-o, home loan, education loan, vehicle loan, car loan, business loan, personal loan, lapen kaprek kaprek do-olang. Lapen ke nanglitum Chinese loan apps haihai arjulongji. 25 November 2022 ahut neli isi video upload lo fake loan apps. Lasi labangso video nanglitum langle lang pulotangte nanglitum langdam tame, link description alongsi dolo. Lahai a-apps nanglitum Play Store ta longji, but maximum of the apps are fraud scam saise. Lasi please nanglitum chere iktha. Don't take loans from apps. Lasi non abang ke penang an atum aphan loan pen phone ke-call atum dopik. Anke tangka kedorkar pen ajok loan endunpo. Halatum documents ha nanghangpo, cheseng nangpo anke. After a few minutes nangli loan process un-edetlo. 2000 poisa nang-send non, nangli loan successful lapen labangso 2000 nangli chi-refundedpo pupo, pa-send toipo anke money. Anke ako nang loan problems dolang, 3000 poisa nang-send non, successful pu nangthan thaplipo atum. 2000 ke-send tanglo, laso kachephere kachelongthuji aphan ke anke 3000 tame send dunthudetlipo anke. Last abang ke nang loan problem do, nang loan chi-cancel detlo pupo, haso ke-send tang atangka ta chi-refund pelo anke. Lasi laso problems non along social media along viral o, lasi nangli kachere nangji ke nang rideng si do, lasi please take care, chere iktha. Nanglitum jongsi loan enji tangka kenangsot pulotangte neli pen isi app suggestion do, lake mPokket. Laso apps pen nanglitum tangka chora me, this apps is 100% secure, frauds lapen scam kali lake. Lasi pini video ke la-ansi kangtonpo. Thank you so much kadokave ne subscriber lapen viewers atum aphan, an nangtum akanghon pen ajok 16K subscriber pleng-etlo, 16,000. Lasi neli ahin pen kadokave tame thank you so much. Lasi pini labangso video akimi viewers atum an, please do share, subscribe my YouTube channel. Lasi pini video ke la-ansi kangtonpo. Thank you so much. Bye bye, kardom. Okay, isi kepachini alamthe, most of them are asking my contact number in the comment section. So lasi ladak abang ke neli nangpi thekthedetlo, lasi nangtum jongsi Facebook do pulotangte Klarbong Good Life pu search non, hadak WhatsApp button theklongji, lasi ladak pen enpon non, anke nangtum aphan kopisi kenangji ma nephan message nangpinon lapen nangchingkinon, nang-call non, lasi iseme apor an pen nangtum aphan nangthanponpo, lasi hadak pen le neli number enpon non. To tangte pini ke an helo, bye bye.